Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Haraghat doyuka Samson Singh ingtipa tu aklamalong APHLC asong atumpen mass training kam 6 schedule awareness a program kapaman pon. Haraghat MAC constituency ke parlo doyuka Samson Singh ingti danger sopa tu aklamalong APHLC asong atumpen mass training kam 6 schedule awareness a program amai kapaman pon. Bangso amai long BJP pen don pharo sira don kret troxy Congress pen don ni lapen ASTC atum don ni ahem tu natum amethang asong che opon rin TC APHLC along nang ching bedun. Bangso amai long kursing timung pen mai chari ponsi bangso long kison kiling pen mai kip hapon alam the pachini pon. Bangso amai long aluhi sarpo aman pen kachetong dun APHLC Central Committee amai phu JI Kathar Kongchun bang sarkiri rong phar kursing timung APHLC Haraghat LAC amai phu Suren Kramsa Kongchun bang Ruby Singh Ronghang APHLC Wothalangso LAC amai phu Bikrom Hanse APHLC Central Committee Women Wings amai phi Rita Kramsapi APHLC Haraghat LAC Women Wings amai phi Risika Milikpi atumpen anparta ke ongdung APHLC asong Central Committee along ke thekiding atum chetong dunsi ing samjin pen mai pachun pon. Hawar ke hat pen ren sing kiling Karbi Anglong News Channel. Ghat bang kipupu utor borbil padim daksi ni tum pini APHLC meeting dolo pini APHLC meeting ke mass joining lo lasi pharo isira kretroxy a hemtun atum dak nang join dun lo pini la pharo isira kretroxy ang bong don ni ke Congress pen la pen don ni ke ASDC pen don pharo isira kre ke thom ke la ke BJP pen lada ke BJP kang tang ne adim lo la so adim non edum ka prong adim ke non ke sita BJP ke avedet lo non abang ke APHLC si nang join dun lap ne tum APHLC ke democratic aron gonotantro aron basic kachedan kachesong la posi gonotantro aron bage song bulot election ke contest kori bolai contest vek nang po la si election phan ni tum chi sik bom lo la pe non ke thek long ke APHLC si highway po puson anoksa si ni tum ke thek long la pe ni tum ke thek long APHLC ke politics format politics jong la election ke hai lok dia phan la pukali ni tum Karbi la pen long so andak chelang pet nangi pulo number 1 lo long so ya atum an chelang pet nangi che bhong nang ne la pen ke itum jasemet Karbi atum bang ba tribe atum ta lo ajak atum ilitum ot adur kache larji akam jong si claim klete ilitum la ke unoti tek athema kitab long ta tu ot adur jong si avi MOS 2021 Lamdon kachetok ningkan hini ke chokatalon pen pacheton si KERUF pen kecheng si krungsai amai kedeng Chiti ni phai ke thomani lake song throk abarim hile ke ot asong lapen Assam Sarkar Central Sarkar angbong MOS 2021 alamdon kachetok arani lo Pining ningkan hini ke chokatalon chi arani pen pacheton si pini chiti ni phai ke thomani kecheng si aparman abarim hele song throk ke ot asong klembang mate Karbi X Revolutionary United Forum KERUF pen dipu Joysing doloi auditorium holalong krungchingsai amai kapadopo krungchingsai amai chengche aprang adap apor KERUF chairman P Dilipen ajok song alama pangjarpon bangso aphi karlitang atumaphan panongsi chikimo amilur kaipon Kedamtang 2021 aningkan chiti achiklo ni phai pli arni Assam Sarkar Central Sarkar lapen song throk hele ke ot asong angbong MOS alamdon kachetok atengpen ko ansi kitun che aputhak RDN ponsi RC krungpen krungchingsai pini kecheng si aparman kapaman pon Bangso krungsai amailong KERUF chairman P Dili VP Songbijit Ingti Kathar VP Wesley Terang atumpen ajok Mai Japonsi Mai along chingki chethan ajai mek pangchengpon Sarkar pen lamdon chetok et pen api kopi koson pensi
kedo an ason kapachun pon thek jima lapen Karbi Anglong arat akar I hemprekang team ko puson pensi kapachun dun thek jima pu aputak chingki chethan pon labang so krung sai amailong KERUF chunbang winbe lamjai sarpo rijak dera thongteron kongka teron lapen penang an ke thekiding atum penajok krung sai amailong lang charidun lapen abarim risim kangtang ke or asongalong klembang phu atum chetong dun si mesen pen krung sai ajai mek pichun pon news report Karbi Anglong news channel goal of it akimang adin long of it aning ke hang pa me pine sibak sentimen dun be dam lo son isiman do eta meli tung goal ko hormu ke li tung ke pili Dua barguri aradang bong hijan pupu abi asai ason kachimanchi ang ringalong dua barguri BJYM abitung atumpen therang ke mai kangni po Pini chiti ni phai ke thomarni lakha ingkoi rathok dua barguri MAC constituency angkang Daithor police station ke parlo Daithor along pini dua barguri BJYM abitung atumpen therang ke mai puthot Angel Sonteron aphan lamboy kipitu Lason si nilitum dua barguri BJYM abitung atumpen kopia potsi perangkia mai kang ni pon nang koklomapu alam the lake Angel Sonteron alangli perangkia mai kang ni along dolamara along ke development akam avipin lang lapen EM Richard Tokbi komat ni aphan pharopo suri isi pilokke lahai ke development kalipusi than pachini pon Angel Sonteron kaning jela ke ahok kalipusi dua barguri BJYM arwa tumpen pherangke amailong than pontu athela ke chokche athemala ke poisa kipi ke dua barguri arada tumaphan isi kanghon angtheka joklo pusi than pon lapen dolamara long development avi pinpuke puun e malasilong quarter akimilo lapen hospital anta longlo te teacher atumta dolamara alongta longlo pusi BJYM arwa tumpen ningje pon Lapen EM Richard Tokbi upon EMR pupen che ononpu lake konat pensi ki pulo lapen konat lo order nang kipi nanglitum puta ningje padopon lapen BJYM arua tumpen Angel Sonteron upon karju padopon Jai horipen amos ingti Karbi Anglong news channel Teron alangli pulo mane EM sar suri si pilok suri hini pilok pensi development lo mapu de nilitum so that unidad atum kido kesong atum ke development gali arnam se ke theklo Richard Tok bi phan ke athema mane EMC la ana tangka suri ke suri si suri pho suri ni pharo pho ki pidoma nil alangli dokok ta hai dokok apotsi pharo pho suri si ke lanvet lo ma puta hai kido kesong bhan alangli humri dam lo ma alangli Bank kavidata tumhana langli arjudam loma pharo pho gali pharo sita kavidum da dolang ho dolo marar loklo alangli tum pharo pho ke longnam lo em ile tum Richard Tok bi pharo pho pilo ke arnam se ke thek lasi nili pudami babang ke Angel Sonderon bhanta bang pharo pho lelong suri si lelong ba suri keb lelong do anda palong na sitame bang Richard Tok bi ili tume em ta aningkang samsi ki pi lapen ki chodeng do na tum sita bang aningkang sam ben si chodeng do lasi ki pi ki pajer along ke alangli thang pudunde pin pensi alang do nai mapu athema kawe tum long ke rap kawe tum han ki pi kiso ki un e tum han ki pi dun ke isi ahirjume kado kaweta lasi lahai along alangli munthidam de penra anso se ili tumiem Richard Tok bi phan ahir jume pidun se anso se akam baklempon anso se papi pon thekte labang sinilige pudunte pobang se kar I Karlitang pangti kro amen pen one day football match kapatu angdung kiti Lakha ingkoi rapo nilip MAC constituency ke parlo chukeola ahawar pangti kro arong patu aklamalong chiti ni phai hini arni karlitang pangti kro amen pen arni si aparman football match kapatu angdung kiti kapaman pon ke patu penta moni datum a okapran mesen pu angthek non owe kimia tumaphan kapatu ahin ke japon
Karlitang pangti kro arong asar kechocheng amen pen kiramtang pai achiklo ni phai thong kep arni ata por phai trok sira achitim pen kapathu ajai mek deng ponlo. Kecheng arni kache phopon aterang atumamen lahelo. Karlitang pangti kro local committee B team pen akhoi phuta FC atum che phoponlo. Akhoi phuta FC atum golni pen che pahai ponlo. Kecheng pen ang dungkiti kapathuan kadokawe ingkoi aterang atum an che phoponlo. Karlitang pangti kro rong asar kechocheng abang phulo. Pirthe kahache kiramtang 1890 aningkansi pirthe hachelo. Achor ka rong pipi pen choboche rablo. Alangli arengkelok aridengsi batisium mati lang parbib en ponlo. Alangli pastor arpu keklem kachipadugnay abang phulo. Kedamtang 1986 aningkan pirthe pen che o ponlo. Karlitang pangti kro pirthe doti rong aphan kemisen verchi aphan lo kaporhe ahin kapathu ahin choklem chodam asai amudoan rong isi aphan kathe ang atuwar kimi ke japon apot pini arni anta alang liphan rong isi pen chikimo pon bomlo. Bangso kapathu ke bichi aphan rong isi owe kimietum dihin pangcho ponsi lapen kadokawe cherap cheto pet pensi bangso kapathu ke chengpen ang dungkiti an le pamelo. Kijutsi Karlitang pangti kro amen pen arni sivet football kapathu ang dungkiti ahut kato phapon aterang atumamen lahelo. Chokiola Paris FC lapen daihuri chingrum FC atum kethek munak ajoini goal isi pen penalty daihuri chingrum FC atum chepahai ponlo. Ke hai anong e kilong lake daihuri chingrum FC atum 10,501 chepalong ponlo. Ke hai atum aphan nong e kipipon rong asar dorsing kro ahin pensi pi pachir ponlo. Lapen hapu kerem aterang mate Chokiola Paris FC atum nong e chepalong dunke. Tangka 7,050 chepalong dunlo. Nong e kapachir pon ke relief sonterang ahin pensi pi pachir ponlo. Ke wangchi arnita lason kapathu ajai mek pen chenglok saideng pon thu bomchi puta pachini pon. Koila mati pen Moses Milik Karbi Anglong News Channel. Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me.